Kedin pengavi kiloda. Çava penci sale. Bebedelen giran. Beşoraşık bilend. Ani asla iro. İro. Bistu hafte sıbate saladi. Kuşhela rebertiye de destekiri. Konağa siyasete demokratik peşengiyave ve cuan o dayke nav jinen çelenk bikin. Dve behterin em xare xistin bikin. Bedisiplinli em tev bigerin. İmraliye Brez Abdullah Öcalan'a em dve bavariye dene demek nezikde rebere meji ye bigi je azadiya qaya fiziki ye vere navmede emin hades bidaxiyan ya xabikin basına ve kamuoyuna Kürt halkı tarafından Rojareş Kara Gün olarak anılan 15 Şubat 1999 Halklar Önderi Sayın Abdullah Öcalan'a yönelik gerçekleştirilen uluslararası komplonun yıl dönümüdür. Jibo ahaftına reha Hamiji Mahaji Eze mafya ahaftına evidem قبول كرنا تسليميات أسارات دلقرتنا ريبري خويا وهم بيستو حفصالة جني كل بين أفبر آزاد يا ريبري خد خوازة قافاكو قمبلو بكاتي بتمامي دنياي دايكي كو ويروجي دديتن قوتنك دو قوتن أمبين بيرا خويا قوتن مليونان كرتنا لأوروبا لدنيا حمية يكو كرد جارك ديشين كرين ريبري قال كرد جهكي واركي مالكي حقوقك ندانوي وككو بمليون كرد أسير قرتين بمليون كرد تسليم قرتين أم أسارتوي ويدبينن قوازن إرادة استاتيا كردا جدستي وادا دريخين aynı komplolu serpiyaya demi bistu hafsala geli Kürt bin avveli hemberi komploye berxwada iruji hemberi komplo rojava li berxwadi de ve berxwabide em vê derê li cizîra botan li şirnex tevî hemî kuştin hemî koçberî hemî qetliam hemî girtina weke gelê Kürt söz didin bang dikin hatta ku af komplo vala derkeve hatta ku azadiya rêberê gelê Kürt pêk were hatta ku rojava li statiya xwe pêş bikeve hatta ku gelê Kürt bi yekîtî ittifaqa xwe li dinyayê were nasîn em ê berxwe bidin em ê berxwe bidin em ê berxwe bidin Basın Ne maçına mı var ya? Yakiyem